Hazırda başka kırmızı karayet yerleri geldi. Bana bak. Gün sol. Ağız tavuğu bir şey var. Ağız tavuğu mu? Bu bir yılsa. Zın yoktu o ya. Nekten hazır tavuğu büyük bu görüntü o ya. Ben olsun da ömüründe olsun da kız katayım şey. Olsun da olsun da yollarımı cürseyim demiş. Olsun da yollarımı cürseyim demiş. Cürmeyken. Cürmeyken yollarımı cürseyim. İmano. Bir tavsam olacaktır. Zor. Sigırlar öte toslayım. Pip pip. Nurekin kuançına gitti bakalım. Hı hı. Şanırık kodur. Ya bir tüsen. Hattan yürü koymaktan. Al beni. Assalamu alaikum ardıktan. Bağdat. Beni bastır öte geçin. Zorkan. Şanırık kodur vardır. Zorkan. Kuançına ortaktan sola gitti barajadır. Allah yürüse. Kazakı sılıkta sürden alıstamay. Kedi otkan cayımız var. Ay молодец. Ay молодец, молодец. Ах, кто зудит. Ой, мой тарап. Нурхан. Авал. Ау, паш. Паш, паш. Алмаса. Nasıl ne yapalım? Ne sen? Anlat sen caygasasın. Kırgızasın kendine. Thank you.
Ауылда ойнап күліп, бір-біріңе демеу болып, жүре беріңдер. Ешқашан жүздеріңнен күлкі кетпесін. Үйдің ішіндегі сырларыңды білдірмей, бір-біріңе арқа сүйеп, бір жастықта қартайыңдар. Бала шағаларының кейін немерелерінің қызықтарын көріңдер. Тек аманшылықта, қуанышта жүздесек, сол үшін алып қойыңыздар. Снимайте да сцену. Мана тауға кәрі. Ой, лақтыра сцен маған. Мас тауын түріне барамын. Вайындама 10 мың берді деп берем ғой. Тауға да жақынап қалдық. Қаржан. Тоғай қызметтес па бүгін? Әлбетте, әлбетте. Жалмадым. Әлбетте, әлбетте. Алло, бақсаң шаған не дейді? Ой, Нұрханның палауы. Кім болды, қалдым? Болды. Жаса. Мұхаммед. Қазардағы ма? Майовка деп отырмыз. Майовка плюс беташар. Таусылды ма, көге таусылды ма? Ой, зор болды ғой. Төле қалай қызмет жақсы өтті ма? Бас рөлді Нұрханнан кейін өзіңсің ғой бұл жерде. Әлбетте, сәке білесің ғой. Молодец. Сіз айтсан ағайын жинауында бұл ағамыз шынымен саналы ғой. Берсін таңдарыңыз, немереге толсыншы жан жағыңыз. Келініңіз жыл сайын сәбилі боп, немеремен орындалсын арманыңыз. Өзіңмен тәтті ғұмыр кешетіп ұн, Құдайым аман болсын жанжарыңыз. Отанына қызмет ете берсін, ұядан қанат қаққан балдарыңыз. Дегенде ақын жырмен бірігіп отыр, дегенде ақын жырмен сілкіп отыр. Әбес ортаға келсін шошынба, айналайын келін жан, бақыттың құсы әрқашан қона берсін басыңа. Құдаларыңды айтайын, құдағиларыңды айтайын, Сәкенменен Зәмира Дулатпенен анарым. Шапандарын киіскен, тұлпарларын мінескен дәуді салып қой. Нұрлыбек тоқтамай ән бастады, дұрыс қой тойдың тойға жалғасын. Ал адым айталды. Баластарын айтайын Нұрболат пенен Оңалбек. Әлес пенен Ерошым, Демеу менен Жәнібек, Мүсілім менен Ақылжан. Мұхаттайын құрып баласы. Осы елдің дарасы осы. Шабалақтарыңыз болсын, құрметтеріңіз болсын. Ал енді біз бата мүретін бірақ сақылып шақырайын ортаға. Әуіз қалды. Алдында нағашымды мынандай жерден кеткен екен да.